Bubagrani dagimung bai Sangrong salo Kishan Chandra Para Purbo Botlabari ADC village Champa Awarni 125 bosorni umor chakrajwk Phulangti Debbarmani nogo thangwi bono nainani thangkha EM Suhel Debbarma tei Kishan Debbarma. Koktwmao saimankha umor chakrajwk Phulangti Debbarmani sai lai thangjak Bubagrani birindiya tongmani. O koktwma manmani yagulono Bubagra Pradyutni dagimung bai Sangrong salo umor chakrajwkni nogo thangwi bini sak hamni kok tei bono naikolwi nainani thanglaikha. Bo to sachino tongo, hingke chwng tabuk bokoni thani khe masa khe chubalai tong ta tini ta, hingke chwng muchuk ya mangla tini. Bini bwsarok tongkha, bini bwsarok tongkha, tongphano chwng muchuk ya mang tong ta tini ta. Bini buphasongno bini bwsarok ta. Moga busuk ta. Hingke bono sabo ta ma, mami songsar tani. Mami tei khe tabuk to chwngno hingke tabuk khe ma chargra se ta hingke bo sai chwngba. Ai khibdi. Khorang de khna? Nana khorang khnao na? Ma sao ba. Oh. Khnao. Khulumkha do. Ang Tipra Mothani do. Ya. Maharaj ni wngwi ang phaio. Oh. Maharaj no pathogo, thangdi hinwi no naidi hinwi. Oh. Bujikha? Hingkai nono nai phaidi hinwi Maharaj dagi bo miya bo. Hingkai nono naina phaikha ta. Hingkai Maharaj khe tabuk bini ma sori hamya wngwi bo phaimaya kho. Hingkai aboni bagwi ang nono thang sai, nono nai thang sai sinai ta. Bujikha? Hingkai nini tam problem no tong ang sainai thangwi do. Hingkai nini bagwi bed cover ang ri phaikha. Hingkai nono chwng bwtwi khe help khaiman, chwng salainai bujikha da? Ang nokno nai. Ang bo teibo raja no naina muchungo. Bo? Ang sori haya wngwi thangmaya. Abo, abo, abo. Bo phaina pano tak phaimaya kho. Bini ma bo sori hemengjak. Aboni bagwi ang Maharaj sawi nono naina ma phaikha ta. Bujikha?